Na Miami a tuma luga e Miami Full y Half Marathon den fin di siman. No ta solamente e caballeronan a representa Aruba, pero nos damanan tambe a representa Aruba. 24ora.com a conversa cu entre otro Ana, Lily, Jennifer, Stephanie y Sonia pa conta nos con nan experiencia tabata ta den Miami Marathon. Ah, m'a sinti hopi bon y mi ta hopi contento paso mi ta e unico hende muher cu a representa Aruba. E tabata hopi calor pero mi ta sinti bon. Mi ta hopi contento paso m'a haya hopi ayuda y hopi mensahe bunita de tur hende di Aruba y mi ta sinti hopi contento. Presion un tiki, pero mi ta sinti hopi contento pa todo el apoyo cu m'a haya de e comunidad de de runners y de tur Aruba. No, e ta di mi cinco maraton. M'a corre Chicago, New York, Rotterdam, Berlin y awo Miami. Miami awe taba hopi calor. Pero anyways m'a haci un PR. 4 horas 1 segundo. Bo ta contento? Sí, mi ta hopi contento. Ainda mi no, mi no a haya mi under 4, pero mi ta bay pe. Bo ta hopi cerca? Sí, mi ta cerca, un secondo so. El a bay miho cu aña pasa y el a bay manera cu e coach a pone pa mi. Entonces nos tabata tin un plan di con e kier pa mi corele y mi a haya esey hopi bon pasobra bo sa ki con bo tin cu bo sa mantene bo pace en so. Entonces loke mi a haci mi a us'e como referencia, anto mi tata sa cu cada bes mi ta keda bao di e tempo cu e ta bisa mi, entonces mi tabata sa caba cu lo mi yega bao di e tempo cu e mes a pone pa mi, entonces e coach ta contento na cas y ami tambe. En general pa mi el a bay super bon, mi no a sinti nada, e calor, ora mi haya calor mi ta bisa mi mes calor bo conoce, Aruba ta calor, temporada di augustus, september Aruba ora nos sali core cinco di madruga ta super calor, entonces ora mi ta mira calor no mag di haci bo nada. Cramps, m'a hasi dos maraton, anto mi no a haya cramps, dus mi ta mane un half den mi mes, mi ta mane pa hasi maraton, sa ki ta djis un half, m'a bin pa compaña Ana tambe, dus mi di no, no el a bai hopi bon en general, en general a bai hopi bon, mi ta hopi contento. P'e aña aki binti 24 e half aki na nan, e next. Ana tambe ta bai, nos ta bai London, tin un diferente, e ta eigenlijk un grupo di hende muhé, nos ta sigur un cinco of seis den hende muhé ku ta bayando, algun di nan ta prome biaha nan ta bai hasi un marathon i nos ta bai hunto bai hasi London. Pa fin di aña e goal ta pa mi hasi New York tambe, esei ta si mi kai den e lottery enzovoorts, pero esei ta e bedoeling. Dus nos ta un grupo ku a mane nos tin e vision ku nos lo kier hasi e seis majors nan, dus ban spera ku nos logra esei. Mi ta haya ku e community di e runners nan na Aruba ta echt toch wel hopi uní. Claro bo tin e competencia, anto competencia ta sano. Ta rivalidad, ami no ta sinti ku nos tin un rivalidad. Dus esei ta hasi ku bo sa e bo ta sinti, manera Ana ta bisa, bo ta sinti e apoyo di tur hende. Bo ta haya messages, apps di hende, ey hasi e hopi bon, exito, tur kos bon. Anto tur e bon vibra ei ku nan ta manda pa bo, ora bo ta riba kaminda e ta yuda, e ta echt yuda. Bo ta mene ok, hende ta wak bo, ban ban, ban p'e. Bueno, yo corrí los 21, es mi primera carrera como internacional, solo he corrido en Aruba y en Medellín que también soy local, entonces me sentí súper bien, es una experiencia súper linda, la energía de la gente, pues para mí fue una fiesta, en realidad yo vine programada hace 15 días, no lo tenía planeado, entonces yo vine a disfrutarlo y eso hice, lo disfruté, hice un muy buen pace, más abajo de lo que el coach tenía programado y bueno, para mí sí fue literal una fiesta total, esta al maratón de Miami. El a haci un hopi bon tempo, un 43, no? Un 43, sí. No, estamos bien, habíamos entrenado bien igual, o sea, hemos tenido unos buenos entrenamientos, entonces por eso lo disfruté, porque igual estaba preparada. E tabata nice, un tiki duro, pero el a bai. E tabata hopi calor, e dunamento di awa tambe tabata fastioso pasobra na Aruba nos a costuma tuma boli di awa, anto aki nan tabata den coast tabata fastioso. Ya e ta nice ke mi por tin cu djis bin try out. Hopi bon, el a bai hopi bon. Gaby, nan bon pa train, kiko ta parti di bo training? Nos ta train 14 siman. E mas duro di e train ta e lantamento trempan. Esei si a dal nos duro, pero nos ta sacrifica, pero el a bai bon. Nos a haya un bon resultado. Mi a mi a laga e sucu, e bolo, cos dushi un banda, come mas sano, galiña. Drumi na ora, come na ora, pa nos por lanta hopi trempan. Nos ta lanta 3 ora y mei. Y e 30 ta 4 ora y mey. Ta facil ya yegando, mi no sa si e edificio, e calor, mi no sa, pero full mi curpa baha, mi a cana, pero ya, mi a bisa no, ya ta falta tiki bamba e ultimo pida. Un pabien na e damanan cu nos a entrevista y tambe tur e otronan cu tambe a participa representando Aruba na Miami Marathon 2024. 24ora.com, e prome den noticia, tambe na Merca.